Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ cawˬ taˉ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ January ha pa 14 nyi, shinˉ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 6 maˬ. Peˍtruˆ k'oˆ ve, Ngaˬ geh hpu shi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo juˇ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Loˍ ve htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha. Chaw mawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Ngaˇ shaˍ meuꞈ ve chaw htaꞈ ngaˇ shaˍ taˇ caˍ piˇ. Ngaˇ hk'aˬ hk'e te g'a ca ve htaꞈ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi loˍ ve leh heuˆ gaˇ ve htaꞈ fuiˍ maˇ g'a law. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ awˬ pon haꞈ ve leh cuˇ yiˍ ca ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma ve loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Yawˇ heuˆ gaˇ ve lehˬ haꞈ ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ loˍ cawˇ ve lehˬ cuˇ yiˍ yoˬ. Loˍ cawˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ g'a leh, yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ yawˇ yuˬ k'ai k'o, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ, liꞈ taˇ maˇ cawˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve yehˬ k'a g'a leh, yehˬ hpehꞈ k'a hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yawˇ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ ve lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ. Heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a k'aꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 te 10 awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve bon yehˬ lonˉ taˍ meuˍ hpeꞈ lo paw la htaˇ kaꞈ hkui k'awꞈ a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shu taˆ teh leh, lawˬ caˇ tcuh chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ loˍ ve aˬ htoꞈ ma le hkui sheh maˇ daꞈ ve pa taw, lawˬ caˇ ve shu caˍ laˇ, shu caˍ laˇ taw laˇ k'o, shu ha k'aˉ leh taˇ laˇ k'o, oˇ ve yuˬ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ vuiˬ caˇ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve. Yawˇ hkui sheh maˇ daꞈ leh kanˉ te maˇ g'a k'ai maˇ g'a pa taw, yawˇ loˍ ve lehˬ, shu lawˬ caˍ laˇ ve ceh tiˉ tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ve. Chi pa taw, oˇ ve htaꞈ awˬ pa e kaꞈ oˇ hk'e ceh dawˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ bon yehˬ taˍ meuˍ hpeꞈ lo taˆ teh piˇ ve. Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ bon yehˬ lonˉ lo k'awꞈ taˆ e ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve hpaˇ kaꞈ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ geh teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ yawˇ dawˇ law ve, chiˇ nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ, Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ geh hpu maˇ cawˬ. Nawˬ hpu heuˆ gaˇ ve ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ hpu maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo juˇ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw naꞈ oˇ ve chaw oˇ hpaˇ htaꞈ g'awˬ tu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh hkui k'awꞈ a ve chi teˇ pawˆ teˇ pawˆ tu la leh, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ geh teˇ geh bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'uiˇ loꞈ pawˆ loꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ loˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ chehˇ ve chi hpu shi hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ na yawˇ loˍ ve hpu shi maˇ heˆ. Yawˇ loˍ ve lehˬ, hkui sheh daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Hkui sheh daꞈ laˇ k'o, lawˬ caˇ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve law. Chi pa taw, awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ leh, ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e ve shaˉ hkiˆ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ kaˬ k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 8 te leh 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 3 hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve awˬ yanˇ, mehˇchawˇma Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ, yawˇ nehˬ loˍ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le, teˇ nyi po teˇ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇyaꞈ yawˇ geh lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ ve law. Teˇ nyi po teˇ nyi ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a lawehˇ cawˬ tcuh ve, yawˇ hui heuˆ gaˇ ve a meuꞈ ve kaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, hk'a biˇ awˬ poˍ leuˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw heuˆ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. Heuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ kaꞈ maˇ te piˇ. G'uiˬsha te piˇ ve awˬ teˇ nyi po teˇ nyi caˇ tuˬ maˇ peuˬ tcuh. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ Shaˍlonˍ chu leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ jawˬ meh cawˬ tcuh piˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve awˬ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ loˍ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha oˇ hk'e te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 35 tehꞈ 43 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chi awˬ Maˍkuˆ liꞈ 10, 46 leh 52 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve a shu le k'oˆ k'o, Baˍtiˆmehˇ hpehꞈ ve mehˆ cuˉ paˍ pa taw htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve, mehˆ cuˉ paˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma pa taw kanˉ te maˇ g'a. Yawˇ te g'a tuˬ ve aˬ htoꞈ ma le, chaw hk'a biˇ te toˇ kuiˬ lo ca chehˇ leh lawˬ caˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve, yawˇ kaꞈ lawˬ caˇ ve. Chaw yawˇ loˍ ve aˬ htoꞈ ma le lawˬ caˇ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve hk'a biˇ heuˆ gaˇ ve. Teˇ nyi htaˇ chaw deuˇ eˍ shaˉ te leh laˬ ve chi a shu le k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ hkawˇ yawˇ kaˇ ve lawˬ leh paˍ k'oˆ chaw naˍ paw mehˆ maˇ mawˬ ve g'a naˍ paw htaˆ jaˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chaw naˬ gu na g'a ve hk'aˬ hk'e te piˇ g'a ve yawˇ shiˍ pa taw, Yeˍsuˆ laˬ ve hkawˇ g'a kaˇ htaˇ yawˇ chi ve a hkaw anˬ chi ve htaꞈ yawˇ maˇ hpehˇ k'ai-oˬ teˇ pawˆ tiˉ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ law k'oˆ g'a hteꞈ kuˬ ve, shu taˇ kuˬ k'oˆ maˇ na g'a hteꞈ kuˬ ve Yeˍsuˆ g'a kaˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi yawˇ ca shiˍ tcuh ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ le k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te laˇ tcuh gaˇ le. A lo, ngaˬ mehˆ cawˇ leh meh maˇ mawˬ pa taw hk'a paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ k'oˆ leh ngaˬ teˇ ceuˬ maˇ g'a lawˬ jaˇ-oˬ. Paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ, yawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ mehˆ mawˬ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ taw yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve laˇ, awˬ loˍ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ fuiˍ a htaˇ, oˇ yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ chaw mehˆ mawˬ tuˬ yoˬ. Mehˆ mawˬ a k'o yawˇ lawˬ caˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, mehˆ mawˬ tuˬ yawˇ loˍ ve teˇ yanˇ, lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ yawˇ mehˆ shiˍ htaꞈ k'awꞈ mawˬ la tcuh piˇ taˍ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve htaꞈ maˇ piˇ, loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ yuˬ law k'o hk'e leh, heuˆ gaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ piˇ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ chaw, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 35 tehꞈ 45 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ Yeˍsuˆ geh laˬ leh k'oˆ ve, Teˇ nyi nawˬ jawˇmawˇ te ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui nehˬ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ laꞈ sha paˇ teˇ g'aˇ laꞈ mehˍ paˇ teˇ g'aˇ chehˇ tcuh laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ ve. Heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve chaw, Yeˍsuˆ ve laꞈ sha paˇ ve laꞈ g'awˇ laꞈ mehˍ paˇ ve laꞈ g'awˇ hpehꞈ gaˇ ve Yoˇhanˬ Yaˍkoˆ awˬ viˉ awˬ nyi chi, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ nehˬ lawˬ ve htaꞈ maˇ piˇ. Laꞈ sha paˇ teˇ g'aˇ chehˇ tuˬ, laꞈ mehˍ paˇ teˇ g'aˇ chehˇ tuˬ maˇ piˇ. Chi yawˇ nehˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ piˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ heuˆ gaˇ ve htaꞈ piˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo hk'a biˇ-ehˍ, hk'a ceꞈ-ehˍ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ chehˇ sha ve loˍ ve laˇ? Nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ ve loˍ ve laˇ? Nawˬ aˉ yaˇ taˆ tuˬ loˍ ve laˇ? Nawˬ paw sha tuˬ loˍ ve laˇ? Nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ bvuhˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve laˇ? Loˍ ve k'o G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ ve laˇ? Heuˆ gaˇ ve k'o maˇ g'a. Loˍ ve htaꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Iˉ mvuhˇ htaꞈ G'uiˬsha hkaw maˇ te nawꞈ. Gehˬ jaˇ ve iˉ mvuhˇ htaꞈ hkaw te nawꞈ piˇ-a k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Gehˬ jaˇ ve iˉ mvuhˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ laꞈ k'oˆ maˇ te piˇ-a. Te piˇ-a k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Yawˇ kuiˬ leuˉ leh k'awꞈ gehˬ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'ai tuˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chaw hpehꞈ gaˇ ve heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh maˇ piˇ tcuh leh, yawˇ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ leh yawˇ loˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ piˇ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ aˉ chu tsuhꞈ laˇ ve a ciˉ yuˬ baˬ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve shehˆ pawˆ ceˇ Yeˍsuˆ geh lawˬ ve, maˇ yuˬ baˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ na leh hehˉ puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ nawˬ ve chaw htaꞈ sheh yuˬ la pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ a ciˉ loꞈ-e tcuh laˇ k'oˆ leh Moˉseˍ G'uiˬsha geh lawˬ ve. Maˇ loˍ. Loꞈ-e gaˇ ve awˬ yawˇ ve a loˍ hpehꞈ ve. Yawˇ nawˬ maˇ loˍ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ maˇ loˍ. Nawˬ aꞈ loˍ ve awˬ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ lo te leh tawˆ la leh Hkaˍnanˍ miˬ tcuhˉ hk'a gaˬ ceh Moˉseˍ nawˬ aꞈ loˍ ve. Chi pa taw ngaˬ nawˬ aꞈ yehˇ ve, kanˇ paˆ piˇ ve. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ nawˬ aꞈ maˇ loˍ, Yawˇshuˆ k'awꞈ te piˇ. Nawˬ chehˇ aˉ lawˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve ngaˬ maˇ te laˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ loˍ ve yoˬ law k'o, Heˍbrehˇ chaw awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ ehˉ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ ca hpehꞈ tcuh ve hk'e le, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve Daˍviˆ, G'uiˬsha awˬ loˍ k'o, chi heuˆ ve kaꞈ oˇ uiˍ jaˇ ve hk'e te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ heuˆ gaˇ leh lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o, heuˆ gaˇ ve htaꞈ k'o maˇ piˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo meh, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heuˆ gaˇ jaˇ leh te ve laˇ, loˍ jaˇ leh te ve laˇ? Heuˆ gaˇ jaˇ leh nawˬ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ k'o nawˬ hui tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve pa taw, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a leh yonˍ taˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo huˉ yiˍ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo ngaˬ hui hk'a lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yaꞈ nyi lehˬ, bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve hk'e, ngaˬ hui mawꞈ k'aw laiˉ maˬ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve, ngaˬ hui ve laꞈ sheh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, chaꞈ ve chiˆ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw ci keu leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a maˍ tuˬ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ hk'a leh maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ kanˉ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw yehˬ k'a teˇ maˬ le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ htaꞈ te mvuhˇ hk'a hpeuꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a yaw g'a maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ k'oˆ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ pon hk'a gaˬ loˍ chehˇ ve, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ haꞈ yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ duˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Yoˬ lehˬ.